Bonjour, donc on se retrouve aujourd'hui pour la suite de la vidéo précédente consacrée aux remerciements pour les 2000 abonnés. Donc pour ceux qui prennent l'affaire en cours, pour vous remercier de votre fidélité, j'ai décidé de créer un pack en fait dubstep. Alors bon, pas avec beaucoup de sons, mais avec les sons que j'ai créés pour le tuto consacré à la dubstep. Donc il y a 7 presets de sons, ainsi que un de pré-mastering qui vous servira, comme je le disais dans la vidéo précédente, à contrôler, on va dire, au niveau du master et à donner du punchy à vos compositions. Alors, avant toute chose, ici sur le site, vous aurez la possibilité, donc ici, en cliquant sur le site officiel et dans les téléchargements, je mettrai bientôt donc le lien ici pour télécharger avec la petite flèche le pack Dubstep. N'oubliez pas en même temps d'aller cliquer sur les petites pubs, hein, ça ne pourra qu'arranger nos affaires sur la chaîne. Je reviens donc sur le pack. Alors, au niveau de l'installation, une fois que vous aurez téléchargé le fichier, vous aurez donc le DRJ Dubstep Soundpack.alp que vous pouvez utiliser aussi bien sur Live 8 que sur Live 9. Concernant l'exploitation sur Live 9, il faut savoir que le ALP, comme j'avais expliqué dans une des vidéos sur la gestion des formats, sur l'explication des formats de fichiers, c'est un pack donc qui est compressé à concurrence de 50%, non destructif, qu'il faudra à un moment ou à un autre décompresser pour pouvoir utiliser tous les sons qu'il y a dedans. Ici, ça sera un petit peu particulier. Tout dépend, on va double-cliquer tout de suite, hop, on vous dit, hop, il prépare la décompression et il vous demande un répertoire de destination. Soit il sera temporaire, soit il sera fixe. J'entends par là, une fois qu'on aura créé, on va le faire tout de suite, on va mettre sur le bureau par exemple, on va créer un nouveau dossier, je vais l'appeler temporaire. Hop, et je fais ouvrir. Choc, il décompresse le tout, voilà, dans le fichier temporaire. Vous voyez que dedans, j'ai une fenêtre avec le projet. Si je double-clique dedans, j'ai un ALS avec les presets qui sont inclus dedans, qui suivent la hiérarchie habituelle qu'on a l'habitude d'utiliser. Voilà, DRJFX, là c'est sur le mastering, le DRJ mastering. Et là ici, des instruments track avec un dossier avec les 7 patchs, les 7 presets. Alors, comment ça se passe? Soit je le prends et je le glisse ici, chose que je ne vais pas faire pour le moment. Si je le glisse ici, le répertoire créé, il y aura un lien directement entre le dossier qui est créé et le contenu des presets dans ce dossier, auquel cas ce dossier-là ne sera plus intemporaire. Donc si vous voulez créer un dossier ici qui fait référence à un dossier sur votre disque dur, celui-ci ne sera pas temporaire. Vous le nommerez par exemple DRJ Dubstep ou comme vous voulez, à un endroit particulier de vos disques durs. Soit vous décidez de l'utiliser directement au sein de la bibliothèque, auquel cas vous le prenez, c'est ce que je vais faire. Comme ça, le dossier ici, on pourra le supprimer après, et ce qu'on va mettre dans la bibliothèque sera intégré directement dans Live. Je vais le prendre, je le mets ici. Voilà, il est en train de le préparer. On va écarter un petit peu. On peut remettre... Voilà. Vous voyez que dans le projet, j'ai les presets directement. Dans les audio effects, j'ai le mastering. Ici. Et alors après, j'ai dans les instruments, j'ai ici plusieurs instruments track. Alors je vais pouvoir en créer un, par exemple, le pad, le Dubstep Yaya, le Gladiator. Ah oui, effectivement, ça, ce sont des pistes audio. Un Gladiator, un lead, un sub-bass, sub-wobble et un video game. Voilà. Donc attention, les sons sont très très forts, donc je vous invite... Alors je sélectionne le premier, Shift le dernier, on va hop, étendre, on va agrandir la fenêtre. Alors je vous invite lors de la sélection ici à descendre le volume relativement bas si je puis dire. Hop, on va monter. Donc j'ai mis à -7.
pour pas avoir de surprise. Alors le premier, là c'est le dump pad. Un petit LFO. Avec les effets. Tout simple. Ici, vous avez le fameux Yaya. Donc là, il y a de quoi faire mumuse avec le Yaya. Ici, le Gladiator. Là, avec l'accord. Avec les deux réverbes. Le lead, donc avec un volume, un sub-bass bien pratique. Si on veut mettre un LFO, du drive et un type. Ensuite, un subwooble. Avec un pitch. Voilà, et un petit video game. Voilà, et ici, donc au niveau du master, donc plein de petites choses où on va gérer, vous verrez donc le gain. Ici, le threshold, le ratio. Ici, avec les coupures de bandes, la gestion des bandes. Donc là,
effectivement, il vaut mieux l'utiliser avec un son un peu plus bas. Enfin voilà, donc avec un utilitaire qui va permettre de gérer le gain, l'espace stéréophonique, le compresseur, le multiband dynamique avec un limiteur pour éviter d'être dans les surdoses, très très utile quand vous faites de la dubstep avec des instruments qui sont puissants pour éviter d'aller titiller les pics. Donc voilà, donc vous aurez accès en procédant ainsi. Je reviens ici. Comme je l'ai disposé directement dans la bibliothèque, je peux le supprimer, le placer dans la corbeille, et vous voyez que il sera toujours disponible. D'accord? Donc là, Audio Effect avec les DRJ, le mastering, et au niveau des instruments, on a ici tous les instruments disponibles. Voilà, bon j'espère que ce pack vous fera plaisir, que vous pourrez bien vous amuser à faire de la dubstep. Donc il y a un petit panel des instruments qu'on utilise le plus souvent. Donc j'espère que vous apprécierez ce petit pack. Je vous remercie encore pour d'être aussi nombreux, aussi fidèles. 2000 abonnés, ça me fait super plaisir. Donc continuez comme ça. Je vous dis à bientôt pour de nouveaux tutos. Allez, ciao!